Hamma dostlarım, imandaşlarım. Менә бүген дә тагын һеҙҙең менән осрашырға насип итте Аллаһ. Булган таланттарҙы биргәнде, хәҙер һеҙгә, күңелегеҙгә, ҡолаҡтарығыҙ ишетһен тип, күҙҙәрегеҙ күрһен тип һеҙҙең алдығыҙға килеп сыҡтым. Тыңлағыҙ, миңә шиғырҙар төштө, күктән төштө улар. Мин шуларҙың бер-икеһен генә ятланым һәм һеҙҙең менә алдығыҙға сығыш яһап, һеҙҙе иманға килеүегеҙгә теләйем. Бөтәгеҙҙе лә Ғайса Мәсих, ул тере Алла, ул күктән төшкән Алла бәрәне, беҙҙең гонаһтарыбыҙ өсөн үлеп терелгән дип тә мин ана теге юлы һөйләгәндә һеҙ тыңлағанһығыҙҙыр, ҡарағанһығыҙҙыр. Менә мин дә һеҙҙе һағынып киттем, белмәгәндән, күрмәгәндән дә һеҙҙе һиҙәм, ҡарап ултыраһығыҙҙыр. Шуның өсөн менә ошо шиғырымды һеҙҙең алдығыҙға. Ул күктән килде, уны мин яҙып өлгөрөп, төнө буйы яҙҙым. Төнлә торғанда, уянғанда Алла миңә ручка күрһәтте, барып ҡағыҙ алып, яҙа башланым. Алланың секретарша һымаҡ яҙҙым, үкереп иланым, күҙ йәшләре аша яҙҙым ул шиғырҙы. Унан башҡа ла 2 йыл буйына шиғырҙар яҙҙым. Көйләр һораным Алланан, мөнәжәт булып, ҡубайыр булып төштө улар. Менә хәҙер һеҙгә мин шиғырымды уҡып ишеттерәм, сөнки Ғайса Мәсих үҙе ерҙә йөрөгәндә 2000 йыллыҡ балыҡсыларға һөйләгән һәм әйткән, балыҡ тоторға өйрәтәм дип. Балыҡсы булып, кешеләргә балыҡ һымаҡ ҡарап инде, баяғы ҡармаҡларға өйрәтермен тигән. Мине өйрәтте ул ҡармаҡларға. Мин урамға сығып китһәм дә, балыҡ тоторға сығып киттем дип әйтәм, миңә ҡармаҡ кәрәкмәй. Мин кешеләргә иман һүҙе һөйләм, алдан күрһәм, егетләр, ҡыҙларҙы, олоу кешеләрҙе, апайларҙы күрһәм, һөйләргә тырышам. Ана шул шиғырлар миңә ярҙам итә. Таксида, Өфө юлында 500 километр йөрөгәндә лә, автобус менән йөрөгәндә лә мин һөйләргә тырышам, рөхсәт һорайым халҡымдан. Күберәк беҙҙең Башҡортостанда башҡорт халҡы бит инде. Инде 1-2 кеше тыйып һүҙ күтәрһә, башҡалары уны тыйып ултырта, һиңә кәрәкмәй, беҙгә кәрәк, беҙ тыңлайбыҙ, апай һөйлә тиҙәр инде. Менә шулай шиғырымды һөйләп, әҙерәк ошолай әңгәмә ҡорам инде. Китаплар таратам. Башҡортса китаплар, күп рухи китаплар. Бына шулар менән адресымды ла бирәм халыҡҡа. Звонит итегеҙ, килегеҙ Аҡъярға, һөйләшербеҙ, һорауҙарығыҙға яуап бирермен тип. Бына шулай итеп Аллаға хеҙмәт итергә тырышам, сөнки ул беҙҙең Аллабыҙ, ҡотҡарыусыбыҙ. Менә шиғырымды тыңлағыҙ инде, балыҡсы бул, ти Аллам. Балыҡсы был, ти Аллам, бирәм мин үҙем ярҙам. Балыҡ йөҙә диңгеҙҙә, гонаһлы ҡара ерҙә. Балыҡ тоторға өйрән, ауҙы һал һин бик тәрән. Шунда буш булмаҫаң, тотам ҡулда китабын. Балыҡ булыр иманһыҙ, Алла күрә тәүфиҡһыҙ. Гонаһлы ерҙә бәндә Алла бар тип белмәһә. Балыҡ тотам, оҫтарам, өйрәт мине һин Аллам, күңелемә һалып ҡуй, бир һимә яҡты уй. Балыҡтарҙы үҙең ҡыу, эсерербеҙ тереһеү, һыуһаған сарсағанға юл өйрәтәм Хоҙайға. Балыҡсы пәйғәмбәрләр артыңдан йөрөгәндәр, өйрәттең ау һалырға, балыҡты күп тоторға. Аллам, һин үҙең миндә. Балыҡ тотабыҙ бергә, ҡармаҡла үтте ваҡыт, ауға тотайыҡ балыҡ. Ҡайҙа балыҡ күберәк, һалам ауҙы тиҙерәк. Ваҡыт бит үтеп бара, ғүмерем етмәҫ ҡара. Кеше ғүмере ҡыҫҡа, ышанмай һаулыҡҡа, ышанамын тик һиңә, Хоҙайым Тәғәләмә. Бар тотолған балыҡтар, иманда үҫә улар, таҙа һыуҙа йөҙәләр, һин барлығын беләләр. Һаҫыҡ һыуҙа йөҙгәндәр, барараҡ эскәндәр, бысраҡ һултырә, тамуҡҡа алып китә. Был донъя ағыулы һыу, балыҡтарҙы ауға ҡыу. Ишет һин, Хоҙайҡайым, һинһеҙ булдыра алмайым. Алып сыҡ таҙа һыуға, туғандарҙың барында. Иремде һин ҡалдырма, булһын һинең яныңда. Диңгеҙ шаулай, ауылы йота хәлһеҙ балыҡ. Көндә улар үләләр, йәһәннәмгә китәләр. Ағыу булды тәмәке, ауыҙ һүҙе әшәке, наркотик, араҡыһы, һыра һәм самауыны. Ауыланды был донъя азартлы уйындарға, фәхишәле ҡыҙҙарға, экстрасенс апайҙарға. Күрәҙәсе күрәмен инде һыуҙа йөҙгәне, кино, гәзит, журналы, шәрә ҡыҙҙар торғаны, иблис, 2 мөгөҙ, Хоҙайға тикенегеҙ. Ҡапҡанан тыналар, өй һайын телевизор бар, ни күрһәтмәй экраны. Йөҙҙөрә ул баланы, тарта гонаһ һуҡҡыны, уның һәр бер каналы. Таҙартып булмай һыуҙы, һөҙөп булмай ағыуҙы. Күпме закон сығарҙы хөкүмәт тә арыны. Талыу белмәй Хоҙайым, көн-төнөн мин һорайым, доғаларын ҡыламын, тағын бир һин дарманын.
Aldı biz king ureyik, balıksı kübeyteyik, iman ühdeseseyik, terehev esireyik. Ulib bara balıklar, avlanalar, ular, garipti ve kevdehi, zayıf bulmahan, yani kiltireyik imanға, ın yesesip anına, Allah ul altın, basırak ola yalkın, Kuyaş yalkının kurir, balıklar ude kilir, üfke taban gidirler, kanatların girirler, iman havun kısırdar, günahtarın kısırdar, tevbege kilhin ule, yülehin gel kirre, tevbe hırayık Hudaydan, kildi bit ahir zaman, yaşarhin imanda, dayanırhin Hudayga, Allah bulur yanında, amin.